Ecche 12 December, sukkurbacche din, 2025 Ingreji, Bangla olo 28 Ogrohayon, 1432 Bangla bojor, ar olo 2569 Buddho bojor. Ecche ei dinno tomar lai, amar lai, bekkunor lai dol ukko sriti, bohul soroniyo din de, bekkune ekka mone rageyo. Ecche dinno tomar lai, amar lai, bekkunor lai dol ukko sriti bohul punyomoy din. Ecche ei punyo dinot se mohakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhor protimurtibo ami nuo ekkan hiyong tullei bekkunor joda bole sahajjo sohojogita loi. Sei nuo hiyonganot bekkune Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti gorobi onei, sroddha gurinei Buddhore poron guri dibongoi. Ecche ei dol dinnot mo monan hub huji lager. Hitte huji lager? Mor ekkan mone mone sopno aja elode, ami judi Gorgojjo Surit honodin hono somoye hiyong judi tuli, hiyong tulile jahate ei Parbotto Chottogramot bego dol Buddho rummo oi para. De, mane mor ekkan aja elode ai. Ei Parbotto Chottogramot, Hill Sadigangot hono judi Buddhor rummo begottun dol guri pari, mo monan sokkene tipti obo, te se dol uggo room mo doge doge je oye. Te se roommo tumi do hobor no pode, bana pojojo ugure jeyondoi. Te pojoj lago ugure bana roommo. Se karu kajjo gojje de, jedokkani ham gocche, pojoj lago bidire. Sinte guri so. Te sei Buddhobo mor ekkan diriyo biswas. Tumi ami judi Buddhor upodes hodagani, Buddhore judi dole sroddha guri jani, Pujjospodo Bonobhanter upodessani judi dole mani soli pari, mor ekkan diriyo biswas, ei elakat obossoi unnoti obo, sribiddhi obo, mongol obo, suk obo. Tomar jeni jeni mone mone aja goro, doge doge Buddho doge, doge doge Bonobhante doge solile ekkan ekkan gurinei puron obo. Sadhu, sadhu, sadhu. Senotte toma sidu ecche ekkan onurot gurinei hombe ai. Jedokkani Changma ghor gocchong, hangot jeyong. Hangot jeinei siyonge, ama Buddhore sroddha gorana, pujo gorana goran Changma-unot ek dokke, protirup dejot ek dokke. Ebong sroddhaban upasok upasika gorono, goro manuchchuno idu ek dokke. Ama idu emon gurinei ado hajor dol nei guri Buddhore thon. Te mone mone ekkan sinte ecche de, o, ami asole Buddhore sroddha guri no jani, somman guri no jani, gorob guri no jani, ta hodani mani no jani, mani suli no pari henolai, pujjo Bonobhante hodan sinte guri sange goribbi. Te jettun duri sange te tomar bekkunor gore gore aja gorong Buddho sobi ba Buddho murti, Buddho sobi pujo. Te Buddho goran ebar ekkere dol guri baneba. Ekke sacche macche dol gurine thoba. Jiyen tumi iyongot ele male Buddho roomot sumibagoyo, monan jahate pobitro nirmol dol oi. Gorot jemma jonjagol ok, baredi jemma jonjagol ok, ontoto pokke Buddho roomot jejoi, Buddho bore digi doi bondona gotte, toma monan jahate santo, dhanto, bhodro, nomro, binoyi, lokki, nirmol, pobitro dol oi para. Mui sange dol jinis digile monan gai gai ekkan Dol oi de ai de. Dol hoda sunile monan dol oi. Toile dol sinte gorile, dol hoda sunile, dol hoda, dol hiju digile, dol hiju baj pele, dol hiju he pele, monan dol oi o. Te ekke judi ami judi sei soro indriyore dol gurinei susongjoto guri pari, domon guri pari, songjoto guri pari, nijor ayotte judi bosibhuto guri pari, obossoi ami amar jibonan dol ekkan sundor jibon guri paribong. Te sei aloke tumi do ecche 36 din obode o. 36 din olo. Akash prodip projjolono punyo din. Ecche asthogito thonei. Somapuni din obo de homole 26 tarik. 26 tarik bani. 26 tarik. Ei 26 tarigo bidire upasok upasika brindo, toma sidu binito ahobban ebong onurod. Sigon dangor moddom hi ham age? Se hamani ekkana ade hodale sundor gurinei gocchogi. O, hi hi sigon sagan moddom ham age? Karon ei onusthananot je bibinno durottun poristiti gom thele manujjon je hom besi ei paron ba ebak sombhabona agede ai. Poristiti judi gom thele, senotte ei somoyan olode raga jiyede dol ekkan jahate 26 tarigo bidire hi hi sigon sagan moddom ham age, sei hamani gucche mucche guri ragenei dol guri sajiye ekkere Changma hoda ready gurinei thoi pari para. Jukkol guri thoi pari para Changma hodade. Jukkol guri thoi parile sokkene ekkena sajade, jiradeyo ham gotte subide obode ai. Te ecche tumi je punyoani gorolli, je prodip puja gorolli, ei prodip pujar punyor ekkari bondona gurim bi. Te atte guri porong obong oi de sini de. Dipankar Buddho. Ama Buddho bo, Gautam Buddho jattun holledi, jar amolot Dipankar Buddho bon elode. Dibe Dipankar Buddho utponno oyon. Uggo puraton, uggo nuo. Sei puraton Buddho, Dipankar Buddho somoye, ama Buddho olode se somoye mile jormo ecchegoi. Buddho sodor bon. Dipankar Buddho sodor bon. Ekdini ek somoye uggo kulo putro Dipankar Buddhottun probojja oye. Te probojja oi oi Dipankar Buddhor gunani diginei, tar gyan diginei, tar protibha medha diginei, tattuno mone hotte sommok sombuddho ona. Se bhante bottun ai. Te ikkine sommok sombuddho obo, iyen ekkere boloboti gocche monan odommo iccha shokti hoide ai. Jodo obode guri te obode. Te ikke obatte jenei siddhanto gurilode Buddho sidu je jute bor magibo guri. Te Buddho sidu hi gocche ekdin ek somoye pinno soronot jete telo pinno soron. He, sabek piyegoi. Se ek sabek tel beboi, te nekke batti baneye. Te batti baneye gunoi Buddho sidu je jui Buddhore bondona gocche. Bondona guri guroi se prodip puja loi pujo gocche. Prodip puja loi pujo gurinei suot tolo. Hei Mohakarunik Tothagoto Bhogoban, ei pittimit tui oditiyo. Ei pittimit tui sorbosrestho onuttor. Tui olode sorboggo gyani. Todokke pittimit ditenge bola prani nei. Tui ei sorbe sorba, tui oi oditiyo. Todokke jahate ei prodip puja punyo loi ek somoye mui Buddho oi parong. De bor makke de ai. Te Buddho do bor magile sochorachor te sai, te poripokko bodhisotto kina. Attoan jinis poripunno lage. Saidi tar attoan jinis poripunno age. Te Buddho bor dilo. Attoan jinisor moddhe ek nombor manuj o pore, dui nombor morot o pore, tin nombor probojja o pore, Sen nombor probojjat obo obo. Buddho desona dibo yo di line-e gatha, ser line-e gatha, di line-e thum obo yo sot orohot obar hetu obore. Mane ser line-e gatha bo di line sej gocche, sei muhutte orohot obode, se paromiyan lage. Tar poredi jibito Buddhottun bor maga pore. Buddho murti, Paccheko Buddho, Bonobhante dokken margo phol orohot labi, tara sidu bor magile no pai. Sorasori jibito Buddho lage. Te aro Panchavidya gyan lab gora pore. Te aro sroddha tha pore, odommo iccha shokti tha pore. Inik gurinei attohan jinis boron dele male, te Buddho ne honne, "Sadhu, sadhu, sadhu, tui Buddho paribi." De, ei attohan jinis poripunno elo, ekdine te aro dim mane te thelo pinno soronot jejoi Buddhore prodip puja guribo. Ekdine ek somoye thelo pinno soronot ghore ghore gutte gutte rajbari lungegoi. Rajbari lunginei rajar bonno ama bodhisotto ai. Te te dekki. Digi du oi saidi ukko bhante rajbari udonot dari agegi. Te tar ukko projare dagi dugoi, sebikare dagi dugoi hoide, "Hei umuk bhante hitte ecche, hitte dari age, ekkena jade daba daba pijor gorloi de." Daba daba sebokko jene pijor guri noi. Uttor pale hoide, "Thelo pinno soronot ecche." E se thelo pinno soronot ecche hobor peboi, sonar ukko patro. Sonar patro ai, jaga ai. Se sonar patrot hi gocche, Siddhartho tel boro guri di. E se Siddhartho telan sonar patrobo soho dan gocche goi. E dan gurinei sot te bor makki. Honna raja bonno. Hotte bhante, mui olunge Dipongkor bhante sodor bon. Ecche mui tui je thelo pinno soronot ecchoj, sonar patro soho Siddhartho telan dan dilung. Ei Siddhartho telan dan dinei mui jahate onagote ei Siddhartho telano nange ei Buddho oi parongoi. Mo nangan oi oi. Ama Gautam Buddho no Siddhartho no elo ni. Ei Siddhartho telan dan dine hotte mo nangano jate Siddhartho onei se dhormobot Buddho oi parongoi. Ei hodagan ekkena ama Dipongkor Buddhore mo pokkottun jene ekka gyato guri dik. Te se bhantebo se hoboran loi gelo. Hoi dilogoi, te Buddho selo. Mo sodor bonno, Buddho batte je bor magilo, tar se attoan gun age na nei? Aide nei, mile jormo. No hobo. Mile jormo ne bor magile no oi siyen. Buddho oi no pare de ai. Morode ne hobor age siyen. O, saide sinik guri judi no ole hi oi pare? Ei jormo poredi te morot jormo obogoi. Ei suot te bondona gocche de, bek bhikkhugun dage dugoi, bhikkhugun, mo dayogo bonno umugiye. Te je Estobir umugor maddhome Siddhartho telan dan dinei, teyo pujo goregi, teyo bor makki. Se punyo, prodip pujar punyoan bondona gorongor sunu. Ei suot hoyede, jara sroddhaban upasok upasika oto bhikkhu sromon. Nirolos sroddha gurinei Buddhor gun, dhormor gun, songhor gunore protiniyoto nirolos gurinei jara puja goron, sei puja gorana punyo pholan hi oi pare? Ponchosil dole paleba, Ponchosil dole palenei se punyo pholan oide nirban no jana porjonto jidu jorme dogo sat dirgho ayu sugi mane mane jorme obo. Ek, mane pholan de, mane prodip pujar maddhome Buddhogonore judi tumi puja gorode oi, se pujar supholan obode jidu jorme dogo sat dirghayu obo, sugi mane jorme obo. Ek. Te dui hotte jidu jorme dogo sat proggaban obo, chokkusman obo, nirbhik obo goi. Hobor pani? Nirbhik mane sahoj bola no dorai di. Sangmo no sanghatik paduru. Iyan ole doran, ubon ole doran. Mane doranani hono value nei. Te sob saite hoti olode pappani no doran, punyoani doran de. Mane ugudo de ai. Jidu jorme dago saj, satotte jara puja goron, sigun ebak hoide hi? Nirbik. Chokkusman, chokkun dol, por, aro proggaban gyani. Hi gurile? Tirotnore judi tumi sroddha gurinei dimmane pujo goro. Jemon gorot loineyo bejal oide, batti dena bisoy loinei. Ette hoide tui dego ja. Ette hoide tui dego ja. Bana amone dena. Bana mui gorana. Gorot bejal noi. Tumi je homma punyo oi, homma dhormo oi, jano na hobor no obo. Ekkere bekkune parile somobeto bondona guriba de. Parile bekkune mili somobeto bondona gorana obbessan guriba goi de. Te jara hotte prodip puja goron, toile iyot hotte nirbik obo. Chokkusman ebo. Nirogi, chokkusman, aro proggaban. Se poredi hotte nirogi ebogoi, tejoswi ebogoi. Ekkere sreshto hule jormo lobode, pittimi jogodor moddhe serbo hul age. Serbo hulor moddhe olode dibe hul gom. Khattriyo bongso, Brahmon bongso. Mane world-or moddhe jugor suru hoite, prithibi suru hoite ses porjonto uccho hul olode, sreshto hul olode rajar bongso, Brahmon bongso. Brahmon mane olode inikke Brahmon noi. Ma huledi sat pire porisuddho dharmik, gyani siloban. Babo huledi porisuddho sat pire siloban, gyani, dharmik, dhoni, gom. Ei Buddhogone diyen hulot jormande. Te ekkan olode nijo hul, arokkan olode bonik ba bebsayi hul. De, ei seran hulor moddhe jara bole prodip pujo goron, jonmo jonmantore jidu jorme daksat, jorme legi sreshto hule jormo lobak hiri. So, sreshto hule jormo lonei, tara bakke aro tejoban tejoswi. Tejoban tejoswi do hobor po. Digile dor gore de. Digiboyo dor gore. Ei sedokke tejoban tejoswi. Tar poredi ebo hoide nirogi ebo. Nirogi do ebo ebo. Jei hulot jorme do sat. Jidukkun ma hule, babo hule, soro hule, sori hule, attiyo ongso bongso thadok. Te obode dhone jone, mane sonmane, tenga pojiye, bekkanondi dhonondi ojol, bor dhoni. Sejondi hotte prodip pujo gurile dugottun mukto oi pare. He bhikkhugon, ei hotte mo dayogo bonno, ei prodip puja gurinei, bhantebo prodip puja gurinei, te ekdin mo nange Dipankar Buddho obo. Bohu kolpo poredi ei mo bonno ekdin Siddhartho name pittimit Buddho obo. Ei sokkene te dugottun nijeo mukto obo, osongkho osongkho pranigonoreyo dugottun mukto gorebo. Toile sinte guri so, Triratnore judi prodip puja gurile, Changma hoda homma dhormo oi, homma phol oi. Ei se phol jahate pode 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 ei sujogot lab guri paro, lab oi para, chesta guribade. Goro do dol guri Buddho goran baneba. Dol guri saje saje thoba. Te sei puja dinaloi, siyong dinaloi, sanaloi hojje no bajeba. Sini loi hojje bajan de. Bejal de gorot de. Niyomito bekkune diba de. Mile une do honna bana amone dena. Morottune ekkena no san. Mile noi, morot noi, niyomito bekkune sroddha guribatte de. Ta senotte jiddur pare jotodur sombhob, te ei puja gorana obbessan dageyo. Te lastedi olode mui do ei jabot ghosona guri diya jangor. Jiyeni jiyeni ekkan porikolpona age, se porikolpona mai Buddho bo hiyongan do motamuti sej olo. Dagedi Bonobhante la ekkan, Siboli Bhante la ekkan. Aro toledi Upogupto Bhante la ekkan. Te sei hiyongani jodi tuli di pari, tumi aro batti jalenei pujo guri paro ekkan ghor. Yen judi, iyeni judi sara oide oi, se patto thum. Tar poredi desona goran age. Desona goran sara ole mui Omabosya Purnima somoye, ei jemon tumi jara mai murubbi ago, bekkunore dagi dugoi Omabosya Purnima ostosil loi pebagi. 1 ghonta class gorim. Mane dhormo somporkito alochona. Omabosya Purnima ostosil lobagi, ei se desona oro sot class solibo. De, prottek 15 din por por, 15 din por por. Tene guri jodi ami dol ekkan jodi poribesh gothon guri pari, sristi guri pari, ei elakat, somajot, poribarot, bekti jibonot dol ekkan hide suk santi, ai unnoti siyen utponno obode ai de. Te jahate Pilsadi gangot Bonobhanter onusason, Bonobhanter poribesh, Bonobhanter sopno aste aste guri ami jahate bastobayon guri di pari. Ei uddessoan porikolpona thik ragenei bekkune ada atte bola bolle gurinei ejal dibar chesta guriba de ai de. Ecche ei dinno holung punyo okko din, sriti bohul din. Ecche dinnot mone ragebade ama Buddhobo puron desona horottun nuo hiyongot porong guri eyoi. Ei dinno ai. Te ei dinno jahate bekkunor sritimoy ekko punyo din tenei, jinghaniyan iyanore bod dinei, dol ekkan gyanomoy jibon, dhormomoy jibon gori tulinei, bekkune jahate pujjo Bonobhanter sopno, nijor sopno ebong Buddhor sason unnoti sribiddhi ujjol guribatte ejal di pari, ei chestan jahate bolobot thai para, bekkunor suk ok, mongol ok, dukko mukti nirban labor hetu lab ok, biswo prani sugi odok, Buddhor sason, porom pujjo Bonobhanter onusason din din uttor uttor unnoti sribiddhi ujjol alokito ok, ei mongol kamona gurinei mo dhormo alochona icchettei thum guri dilung. Sadhu, sadhu.